Welcome to Timeless Hymns and Worship. Haeba ke lekgetlo la hao la bobedi lena o kena ka hare ho channel ena Timeless Hymns and Worship. Ke rata ho nka monyetla ona ho leboha hore ebe o kgutlile hape o kene ka hare ho channel ena ya Timeless Hymns and Worship. This is Maranyane Mokgethi. Timeless Hymns and Worship re bua ka ditaba tsa spirituality ebile re letsa difela tsa Lex. Ke kgola ha o ntso o kena ka hare ho channel ena ya Timeless Hymns and Worship o tla lemoha hore re dula re ntse re upload-a di-video tse buang ka difela re rorisa Modimo. Hape ke kgona maobane ke ne ntse ke bua ka scripture sa hore o tlameha ho latela ditoro tsa hao. Jwale haeba o ntse o natefelo ke content eo re ntseng re kgela ka mona ka hare ho Timeless Hymns and Worship, o etse bonnete ba hore before you can leave, give us a thumbs up kapa o etse subscribe to channel ena hobane ha o etsa subscribe o re thusa hore re hole. Jwale haeba ke lekgetlo la hao la bobedi lena kapa ke lekgetlo la hao hangata o ntso o kena ka hare ho Timeless Hymns and Worship, ke rata ho nka monyetla ona ho bolela hore o tsebe hore I value your presence in this channel. Boteng ba hao ke bona bo ntseng bo etsa hore channel ena ya Timeless Hymns and Worship ebe e ntse e hola ka sekgahla sena se e holang ka sona. May the grace of God, the love of God e be le wena, o thuse hore o atlele dinthong tsohle tsa hao, tsohle tseo di etsang di atlehe di kganye. Manyelo ya Jehova a be le wena. Ke a kgola ha ke tsebe, nka rata ho utlwa ho lona hore na ebe ho fihlella hakana ke eng o ka ratang hore o e bone ka hare ho channel ena Timeless Hymns. Hape nka rata hore ke nke monyetla ona hore ke kope tshwarelo hore ho na le batho ba bang ba ntseng ba kopa difela, ba kopa dipina hore ke di akgele ka mona, empa ka lebaka la hobane ke phathaphathahane ehlile o tlo fumana hore ka nako e nngwe ha ke kgone hore ke be le monyetla ono wa hore ke upload-e di-video tse ntse wa di hlokang ka nako, mme ke sentse ke re le nkinele matsoho metsing. Please forgive me. Ke tla leka hore ke etse boikitlaetso ba hore ke etse nako ya hore ebe ke ntse ke ipha nako ya hore ke dule ka hare ho studio sa ka se ke etsang difela tsena tsa Alexa ho sona, ke etse more videos. Jwale ke Labohlano kajeno lena ha ke nka video ena, ke Labohlano. What are your plans? Ako bua, comment below this video ho hore na wena what is your weekend looking like? O tla bo o etsang this weekend? Rona ba bang ka tla be re kene ka hare ho dikereke, ba bang ba tla be ba ya mafung. Ha ke tsebe ha qeta selemo sena ke bona e le se leng hore se re tlala ka meleko ka mafu a mangata. Ha ke tsebe selemo sena se hloka batho ba eleng hore ba rapela matla, ebile se hloka batho ba eleng hore ba bina ka matla. Ke kgola ha ke tsebe haeba hona le batho ba tlileng ba lemoha hore difela tsa kereke e nngwe le enngwe, especially worship hymns, di na le matla a ho fodisa, di na le matla a ho hlola meleko yohle. Papa ke